Hasteni jotoni sai kotor sak hamnok wngkha GB sak hamnok, phiyaba GB sak hamnokni sak hamni sepni simi chengwi juda juda sepno twi salbrumno koktwmao kasawi tongo kok silchamungrok. Tabuk salbrumno hasteni salthang Tripura ni MP Protima Bhowmik sak hamnokno teibo bahai khe hamkrai khlaiwi man abono twi nainani bagwi salbrumno thangwi tongo. Bini je samung khlainani tongmani rok joto khlai tongo. GB sak hamnok bisingo dustbin tongmarok joto sitra khibjak, pungjak sitra rok. Aswk simiya phatar rogo sudu se sitra mwnam rok klaijak. Aboni bagwino salthang Tripura ni MP Hangkorpha Doctor Shailesh Kumar Yadav GB sak hamnogo thangwi sitra rok khib mana tei kaibrwi dustbin ni sep riwi rikha. Yagulo kokthumrokni bwskango phaiwi hasteni MP sakha. তো তখন পিপিই কিটগুলো যখন দেওয়া হতো, তখন উপচে পড়তো। তখন আমরা কানাড়া ব্যাংকের সঙ্গে কথা বলে, ডিএম সাহেব ছিল, সে চারটা বড় আপনার ডাস্টবিন দেওয়া হয়েছে, যেটা 250 লিটার করে। তো কানাড়া ব্যাংককে আমি ধন্যবাদ জানাই, ডিএম সাহেবকেও ধন্যবাদ জানাই। আরও যদি প্রয়োজন হয়, ওনারা আরও ডাস্টবিন দেবেন। এবং এসডিআরএফ থেকে আমরা আরও 80 লিটারের ভেতরে 70টা এবং 30 লিটারের 50টা আমরা ভেতরে দিয়েছি। তো ডাস্টবিন, আবর্জনা রাখতে গেলে, গার্বেজ রাখতে গেলে ডাস্টবিনের প্রয়োজন হয়। তো ডাস্টবিন আরও যদি প্রয়োজন হয়, সেটা আমরা দেবো। তবে পিপিই কিট যারা ফেলে দেয়, এধার ওধার ফেলছে, সেগুলিকে ডাস্টবিনে ফেলার জন্য বড় ডাস্টবিন দেওয়া হয়েছে তাদের কাছে। Corona virus manjagwi je rok sak hamnogo sak naijagwi tongo, borokni ticket khobwi kubuni manwi khwnwi rok dustbin khibjak manwi rok pungjak tongbaikha. Abo bai tongkosolo lukurokni mungsa jwngjal klaiya twi omo hai khe GB sak hamnogo dustbin ni sep khlai rikha hinwi sakha hasteni MP Protima Bhowmik.